Yián honnán buli hoilé mor báiyain, yáni kessú hók loibálla ar decór mazé nizor azadilla buliyóre beca beci kurbani diya fore. Onora history tuli só, Abu Ammaror nofsó loiyóre yáto Arsar báiyaindor kurbani loiyóre, ítarar zator mazé dó, ítarare muúntu rakíyore noloiyó. Onora uggúa aám bafe uggúa ar honíkkare muúntu rakíyore, é ciz íbare muúntu bafa sinta goríyore, é cizorore onora bafa sinta goró, ke kurbani hoóde íba keéngorí faa zade. Mor báiyain, honó hálotor mazé, honó tarikor mazé índila aramor sáte faa noza. Toi ehón ekká gorí agottí ziyán niki aññí hoiyí, aijja 1942 lóti añára hámica híjorot goijjí, híjorot nogorí de noó, híjorot nogorí de noó, yián onora kúb bála bafe zano. Híjorot hobar goijjí de asé, lak lak híjorot goijjí de asé, ekbaror mazé házar házar híjorot goijjí de asé. Toi yá híjorot ín gorí baade ki hoiyí de, ki hondila accílam de, añára mar hái háiyore híjorot goijjí de. Honódin uggúa honíkkare thulki mariyore híjorot gorí nofari. Yá yó añáráre zolail furail, añára zoli furi baade híjorot goijjí de. Yá honnúa accíl de bái? Ó báiyain, mor Ruáingga báiyain, mor Ruáingga nojuwan ókkol, juwan báiyain, ar mor danicwar, mor Ruáingga koum ókkol. Yá tuáñra honnúa accíl de? Yá tuáñra honnúa wajá accíl de? Yá tuáñra har sababor zoriya zulum goijjíl de? Abu Ammar no accíl to, Arsa no accíl to, yáto oinno oinno tonzim no accíl to, bolki ítara de yá lóti añáráre zulum goríballa ekkán hítara íba silsila jari raikké de, hítara de añáráre zulum goríballa híba ítara báfi loiyé de, zomin yiánoré hámaha har surotor mazé Ruáingga koumor zomin yiánoré añára hári loiyúme loiyúm, híyan loiyé de, híyan loibálla buliyóre Ruáingga koumor zetorilla zulum asé, híyan añára goríyo zaiyum, kiyólla zulum ín nogorídde óile koum íbare inti duñrai di nofariyum, inti dafai nofariyum, hámaha añáratte indala indala goríyore koum íbare fura foribó. Toi ótolla buliyóre, ó báiyain, ó mor Ruáingga koum, onora buzí loiyó, hámaha ektelaf gorón, onora ektelafor zoriya honó añáratte honó kessú noóibo, kiyólla añára har ekkán ham mocuwarar sáte de ruju ilallah óiyore, Allar ikká ruju óiyore, Allattú magiyóre ham ekkán gorí de. Honókkán indila zati hud garzi, hud muktari, yáto ananiyot de, honókkán nizor zator nofsolla buliyóre gorí de indila noó, bolke har ekkán ciz sola mocuwarar sáte fura ummotor moslahator mazé keén óibo, híndila gorí gorá za. Toi yíanolla buli mui mor Ruáingga nojuwan ókkolore homot de ó báiyain, hás gorí ziín niki Arkanor mazé nojuwan ókkol asó, onora dec eri di nosaiyó, zeddúr faro eddúr, har hálotor mazé onora decór mazé táko, Arkanot táko, Arkanor difa gorí, nizor hókkor difa gorí. Kiyólla buli hoilé, añára zodi yián eri di de óile ite kúci ói zaiboi. Ar incáallah taala yiáno aññí fura Ruáingga koumore zanai dir. Honókkán zodi Borma gormente zodi yián báfedde óile, añára itaráre furai félaiyum, zaibogói, dhor lagaile, oin dórai dile, híin bicí áñce de hotá. Híin bicí áñce de hotá. Kiyólla history mazé yó yiáno nái de, honóggua koumore furai félai faijjé de, céc gorí félai faijjé de, mariyóre duñrai di faijjé de, híndila honódin ói nofare. Furaiti, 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 aññí yián hoitó saidde, zodi Ruáingga koumor nosolor mazé zodi uggúa addúa zodi gairetmand zodi uggúa Ruáingga zodi baki táke de óile, fua íba addúa zodi tíaiyóre, dhoóñr óiyore ódode 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór baade ódode aiyóre nizor hókolla buliyóre e zalim militari loiyóre lorai goríbo. Incáallah. Ótolla buliyóre aññí hoitó saidde onoráre, añár nojuwan ókkolore, añár juwan báiyaindóre, honó hálotor mazé onorá e zalimor muúntu onorá nizor nize, nizor nize selendar nogoríba, nize nize añára komzur notáriba, añáráre maribó, honó hálotor mazé añára ítar muúntu selendar noóiyum, ítar muúntu norom noóiyum, mar háiyum, moriyum, ar hodún ziyañta óibo incáallah, ar hodúne añára tar loi lorai goríyum. Toi ibá silsila jari rakíyum de, héngori héngori zaiyóre añára tattú hók loiyum de, te zodi aramor sáte node de óile. Totolla aññí añár Ruáingga koumore, nojuwan ókkolore hoóidde, onorá dec eri di nozaiyó, híndila oinno ziín niki baáre báiyain asó, ektelaf gorór, yáto onoráttu munasib nolager, híndila onorá koumore zeéngorí faro tarikor history hoóire buzó, lekin fitna edde giya nogoijjó. Wallahil azim, fitna goríyore tuáñra honó añáráre bilkúl honó nuksan foóñsai faribá de noó, añárar diloré yó honó nuksan foóñsai faribá de noó, ar añára onoráre bilkúl, onorá añáráre gail dór de inor mazé uggúa lofzó gail de duror hotá, onorá loi guccá edde nogoríyum. Kiyólla nogoríyum de, yián hoi fari de onorá nobuzór de tolla añáráre guccá de hoódde, añáráre gail dór. Aijja buzíta buli, añáráre gailó noitá, añára loiyóre guccá nogoittá. Lekin aññí añár fura Ruáingga koumoré buzáito sair, Añí acá gorídde añár fura Ruáingga koum añár hotáre buzí faribá buliyóre.